Azul fell-awen ay atmaten d tisetmatin, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen, Abrid yiwen i yal yiwen, abrid yiwen i yal yiwen, abrid yiwen i yal yiwen. Akken meslay-d lina ɣef leslak, axaṭer awal-agi leslak yeɛna aṭas n temsal. Leslak si lmut n dima, leslak si lehlak, leslak si leǧruḥ n terwiḥt. Yella wanga ad tessexdmeḍ awal leslak di ḥellu. Mtel yiwen yehlek, akin mbeɛd yeslek. Yeslek seg wacu? Si lehlak-nni. Lemtel Lmasiḥ, mi d-yusa yiwet tmeṭṭut i ihelken 12 n yiseggasen, nettat di lehlak, tenneɛtab aṭas gar ifassen n ṭṭebba, teṣṣerf akk idrimen-is, lameɛna ar taggara ur teḥli ara. Asmi tesla s Lmasiḥ, tenna deg wul-is: "Ad ruḥeɣ, ad qerbeɣ ar ɣur-s. Ma yella wwḍeɣ ad nnaleɣ ulama d acḍaḍ n uqendur-is, neɣ n ubernus-is, umneɣ belli ad ḥluɣ." Texdem annect-nni, tekcem gar lɣaci d izumal, lɣaci yeṭṭafaren di lweqt-nni Lmasiḥ, xaṭer Lmasiḥ yesseḥlay imuḍan, ixeddem lmuɛǧizat, aṭas ad t-iṭṭafaren. Ula deg uselmed-ines, am akken ttcehden fell-as aṭas n lmumnin, nnan di leɛmer ur nesli i uselmed icban wa. Aselmed n wergaz-agi imxalaf ɣef uselmed n lɛulama n ccariɛa-nneɣ. Dinna, tameṭṭut-nni tekcem gar lɣaci irkelli, tennul abernus n Lmasiḥ neɣ ijifer n uqendur-ines. Di teswiɛt-nni teḥla, lehlak-nni-ines yerwel imar-nni kan. Tḥulfa deg yiman-is teḥla, lameɛna Lmasiḥ iḥuss yiwet n lḥaǧa. Izzi ar wid akk i s-d-izzin, inna-yas: "Yella win i yi-d-inulen." Inṭeq-d Buṭrus, inna-yas: "A Sidi, lɣaci sya u sya, kečč ad teqqareḍ wi yi-d-inulen." Inna-yas Lmasiḥ: "Ala, yella win i yi-d-inulen." Dɣa tameṭṭut-nni mi twala ulamek ad teffer, truḥ-d ɣur-s, tehder-d ɛinani, tenna-yas: "A Sidi, d nekk i k-id-inulen." Tenna-yas: "Nneɛtabeɣ aṭas di lehlak, nnuleɣ-k-id, tura aql-i ḥliɣ." Lmasiḥ acu s-yenna? "A tameṭṭut, liman-im isellek-ikem." Donc, dagi ad nehder tazwara ɣef leslak, amdan mi ara d-iffeɣ si ddnub, ad ikcem, ad yuɣal ɣer tafat n Sidi Ṛebbi. Amdan mi ara ad d-yas si mebɛid, ila yebɛed ɣef Ṛebbi, yuɣal-d ɣer Sidi Ṛebbi, win yettusemma d leslak ikemlen. D leslak ikemlen. Mbeɛd daɣen nekni neḥwaǧ daɣen leslak nniḍen. Neḥwaǧ leslak si lehlakat i ɣ-icudden, axaṭer mačči d lebɣi n Ṛebbi i wakken ad nili, ad nɛac lḥayat-nneɣ d imuḍan. Mačči d leqsed n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ur ihegga ara lehlak i txelqit. Ihegga-yas ṣṣeḥḥa, ihegga lehna, ihegga lferḥ, ihegga. Melmi d-ikcem lehlak ɣer ddunit? Asmi d-ikcem ddnub. Si lɛeṣyan n Adem, d acu i d-isekcmen lehlak. Nebɣa leslak daɣen si lehlakat-nneɣ. Nebɣa leslak ula si leǧruḥ n daxel. N daxel. Tura ad nehder ɣef ḥellu di lǧessa akked ḥellu n daxel daɣen. Ad nɣer deg yiwen n yixef di Yuḥenna 5 si tseddart tamezwarut. Di temdint-agi, zdat tewwurt yettusemman tawwurt n wulli, tella yiwet n temda n waman, qqaren-as s tɛibranit Bitesda. Zzin-as-d xemsa ifergan yesɛan ssqef. Deg ifergan-agi aṭas n imuḍan i iḍelqen, iderɣalen, iɛibanen d wukrifen. Ttraǧun akk ad ḥerken waman. Axaṭer tiswiɛin, yettṣubbu-d yiwen n lmelk ɣer temda, yettḥerrik aman-nni. Win ara ikecmen d amezwaru ɣer temda mi ara ḥerken waman, ad yeḥlu si lehlak-is akken yebɣu yili. Yella dinna yiwen wergaz, 38 iseggasen netta di lehlak. Sidna Ɛisa mi t-iwala yeḍleq, yeẓra belli aṭas aya seg imi yuḍen. Yenna-yas: "Tebɣiḍ ad teḥluḍ?" Amuḍin-nni yerra-yas-d: "A Sidi, ur sɛiɣ ara win ay iḍeqqren ɣer temda mi ara ḥerken waman. Mi ara ɛerḍeɣ ad kecmeɣ, wayeḍ ay yezwir." Sidna Ɛisa yenna-yas: "Kker fell-ak, ddem tagertilt-ik, telḥuḍ." Imiren kan argaz-nni yeḥla, iddem-d tagertilt-is, yebda tikli. Ayagi yeḍra-d deg wass n ssebt yellan d ass n usteɛfu. Lecyux n wat Isṛayil nnan i wergaz-nni yeḥlan: "Ass-agi d ass n usteɛfu, d leḥram fell-ak ad tbibbeḍ tagertilt-ik." Netta yerra-yasen: Win i yi-sseḥlan, d netta i yi-d-yennan: ddem tagertilt-ik, telḥuḍ. Steqsan-t, nnan-as: anwa i k-d-yennan akka? Lameɛna argaz-nni yeḥlan ur yeẓri ara anwa-t, axaṭer Sidna Ɛisa yekcem gar lɣaci, ittemdeḥḥasen dinna. Taswiɛt kan, Sidna Ɛisa yemlal-it-id deg ufrag n lǧameɛ iqedsen, yenna-yas: aql-ik teḥliḍ, sya d asawen, xḍu i ddnub, i wakken ur tḍerru ara yid-k akter n wannect-nni. Argaz-nni iruḥ ixebber lecyux n wat Isṛayil belli d Sidna Ɛisa i t-isseḥlan. Lecyux n wat Isṛayil bdan acetki ɣef Sidna Ɛisa imi yexdem ayaki deg wass n usteɛfu. Sidna Ɛisa yenna-yasen: Baba Ṛebbi ixeddem ar tura, nekk daɣen aql-in xeddmeɣ. Amen. Dagi deg yixef-agi, ad nefhem d akken Sidna Ɛisa yekcem ar yiwen n wemkan, tella yiwet temda, zzin-as xemsa ifergan, yesɛa ssqef. Llan imuḍan n mkul ṣṣenf, mkul ṣṣenf n lehlak, mkul ṣṣenf n imuḍan yella dinna. Ineɛyuba, iqudaren, iderɣalen, iɛeggunen, mkul yiwen acu n lehlak i t-yeṭṭfen. Llan irkelli ttraǧun melmi ara ḥerken waman, axaṭer di lweqt-nni, si teswiɛt ar tayeḍ, mačči kul ass, lameɛna si teswiɛt ar tayeḍ, ad d-iṣubb yiwen n lmelk sɣur Sidi Ṛebbi, ad iḥerrek aman-nni. Amuḍin amezwaru ara ikecmen ɣer waman-nni, ad iḥlu si lehlak-ines akken ibɣu yella. Yella yiwen n wergaz dinna. Lmasiḥ iruḥ ar wergaz-nni. La Bible teqqar xemsa-nni n ifergan ččuren d imuḍan. Llan ineɛyuba, llan iqudaren. Lameɛna Sidna Ɛisa iruḥ qbala ar yiwen n wergaz i iwala belli aṭas ayagi mi yehlek, 38 sna. Iruḥ ar ɣur-s, isteqsa-t: ma tebɣiḍ ad teḥluḍ? D tagi mu qqaren: acu tebɣiḍ ay aderɣal? D tafat. Mi Lmasiḥ, llant teswiɛin ur k-d-ixeddem ara ayen ur tebɣiḍ ara. Xas iwala-k d amuḍin i telliḍ, izmer ad k-id-isteqsi am akka isteqsa waki: tebɣiḍ ad teḥluḍ neɣ ala? Ilaq ad tǧawbeḍ. Ini-as: ma tebɣiḍ ad teḥluḍ? Mbeɛd ad tafeḍ di leǧwab n wergaz-agi, iban-d belli leɛtab-ines mačči kan di lehlak-nni i t-yeṭṭfen. Yella yiwen lehlak i t-yeǧǧan deg wusu-ines 38 iseggasen. Lehlak-nni d acu d-yexleq deg wergaz-agi? D ṣṣeḥ ineɛtab, ictaq ad ilḥu am yemdanen. Lameɛna lehlak-nni daɣen yiwi-as-d yiwet n lḥaǧa akter lehlak-nni yellan di lǧessa-ines. Waki yiwi-as-d karuh, terẓeg di leǧwab-ines. Ini-as: akken kan ad ḥerkeɣ, ulac wa yi-iḍeggren a Sidi. Akken kan ad ḥerken waman, wayeḍ ad yizwir. Ur neẓri ara amek akk yella wawal. Lameɛna ad tafeḍ lukan ad iqqim akk-is Lmasiḥ aṭas ad s-d-yeḥku. Ad s-yini yiwet tikkelt: ḥrurdeɣ, ḥrurdeɣ ɣer rrif n temda-nni. Ḥerken waman, ruḥeɣ ad neṭweɣ, yiwen uderɣal izwar-iyi. Izwar-iyi. Iɣaḍ-it lḥal, ad tafeḍ mi yeḥla winna mačči d netta. Annect-nni irkelli, ɛeṭṭlen akk, iɛeṭṭel dinna, izmer lḥal ixleq-as-d yiwen karuh d ameqqran ar imuḍan. Ad tafeḍ ikreh akk imuḍan-nni yellan dinna. Axaṭer mkul yiwen deg-sen yettraǧu ad ḥerken waman i wakken ad yeḥlu. Lmasiḥ yessen lmizirya deg way yella wergaz-nni. Ur t-yessin ara. Yekcem ar wefrag. Lameɛna ass-nni iqsed-d ar wergaz-nni qbala. Issen leɛtab deg way yella wemdan-nni. S wannect-agi i iruḥ qbala ɣur-s. Yenna-yas: ma tebɣiḍ ad teḥluḍ? I daki keččini neɣ nekkini neɣ kemmini? Tǧeɛleḍ Lmasiḥ ur yeẓri ara leɛtab-ik neɣ leɛtab-im neɣ leɛtab-iw? Iẓra leɛtab n mkul yiwen deg-neɣ. Iẓra leqruḥ n mkul yiwen deg-neɣ. Iẓra lmacakil n mkul yiwen deg-neɣ. Iẓra lxuf n mkul yiwen deg-neɣ. Issen-aneɣ akken nella. Lameɛna, ma tebɣiḍ, muqel tura, Sidi Ṛebbi di lebɣi-ines ad isellek akk imdanen. Lameɛna tebɣiḍ ad tettwasellkeḍ neɣ ala? Leqsed ɣur-k i yella. Amuḍin-agi yenna-yas: a Sidi, aql-in weḥd-i, ur sɛiɣ ḥedd ad yi-iɛawen. Ur sɛiɣ ḥedd i wakken ad yi-iɛawen ad ffɣeɣ seg uḥebbas-agi n lehlak deg way lliɣ. Ad ffɣeɣ si liḥala-agi-inu ur nesɛi asirem. Ur sɛiɣ ḥedd, a Sidi. Ur sɛiɣ ḥedd ad yi-iɛawen. Tezmer ad tɛac taswiɛt. Anga a Sidi Ṛebbi, ulac win ufiɣ ɣer tama-w wakken ad yi-iɛawen. Ad tɛaceḍ di teswiɛt am akken ad tafeḍ iman-ik d awḥid. Kečč akked uqḍaɛ n layas. Kečč akked usirem ulac. Ad tafeḍ iman-ik di liḥala am tagi. Ur sɛiɣ ḥedd, a Sidi. Ma yella tǧeɛleḍ dayen, ḥedd ur k-id-iwala, ṣṣeḥ ur tesɛiḍ ḥedd ad k-iɛawen. Ur tesɛiḍ ḥedd ad k-iɛawen. Mi tesɛiḍ Lmasiḥ d amɛawen. Lmasiḥ yeẓra belli ur tesɛiḍ ḥedd. Lameɛna ma tusiḍ ar ɣur-s tqebleḍ, netta ad k-iɛawen. Ldi-yas tawwurt n wul-ik. Argaz-agi ula d netta iǧɛel d lmuḥal ad iffeɣ si liḥala-nni-ines. Iǧɛel liḥala-nni deg wagi yella d aɛiban, yekref. 38 sna, mačči 38 yum. 38 sna netta di lmizirya. 38 sna netta di leɛtab. Ḥedd ur yerri lbal-is ar ɣur-s. Lameɛna Lmasiḥ iqsed-it-id ass-nni. Ur ifut wara akked Lmasiḥ. Skud mazal teddreḍ, yella usirem. Skud twalaḍ tiwwura akk ɣelqent, ḥṣu belli Lmasiḥ netta i d tawwurt yeldin. Tawwurt-ines teldi 24 ɣef 24. D netta i d tawwurt n lḥel i mkul lmuckil n umdan. Lmacakil n ddnubat-nneɣ, lmacakil n lxuf-nneɣ, lmacakil n leɛyub-nneɣ, lmacakil n lehlakat, d Lmasiḥ i d lḥel. Yusa-d ar ɣur-s. Mi s-d-yenna dayen, ur sɛiɣ ḥedd. Yenna-yas Sidna Ɛisa, ddem tagertilt-ik, kker. Yenna-k di teswiɛt-nni, argaz-nni yerfed tagertilt-ines, yekker-d. Ixdem ayen akken i s-d-yenna Ssid-is. Iṭebbeq tagertilt-nni fag yella ikessel 38 iseggasen, iddem-itt-id, iṭebbeq-itt, yerra-tt ddaw teɣruḍt-is, yebda ay ileḥḥu. Amek ara s-teḍru i urgaz am waki? Err iman-ik deg umkan-is. 38 sna ur tbeddeḍ ara. Deg yiwet n dqiqa ad tafeḍ iman-ik tbeddeḍ. Ansi ara d-kkent leḥmadi mara? Ad teffɣent si lqaɛ n wul-ik leḥmadi ara yawḍen igenni. Argaz-agi yeḥmed Sidi Ṛebbi. Yefreḥ s wayen i s-yexdem Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yerra-d ddehn-is ar ɣur-s. Acḥal n imuḍan i yellan dinna. Lameɛna Sidi Ṛebbi iqsed-d ar wergaz-nni. Argaz-nni mu yekfa usirem, iqsed-d ɣur-s. Berka-k lettkal ɣef yiman-ik. Sers lettkal-ik irkel ɣef Lmasiḥ. Di mkul liḥala, sers lettkal-ik fell-as. Netta yessen u yezmer ad k-id-issufeɣ si mkul ccedda. D netta i d lḥel i mkul aɣbel, mkul ccedda, yesɛa tifrat. Ini-as, ddem tagertilt-ik telḥuḍ. Di teswiɛt-nni argaz-nni yeḥla. Di teswiɛt-nni. Ini-as, kker, ddem tagertilt-ik, di teswiɛt-nni yeḥla. Mačči azekka-yin, neɣ ccher mbeɛd yeḥla. Di teswiɛt-nni deg waydeg yesla awal i d-iffɣen seg imi n Lmasiḥ, ikker, yufa-d iman-is ɣef yiḍarren-is. D acu i yeḍran mbeɛd? Idyaniyen bɣan ad t-rren ar tgertilt. Walan-t yerfed tagertilt-is, s-qqaren d leḥram fell-ak ad terfdeḍ tagertilt. Ass-agi d ass n ssebt, d ass n usteɛfu. Dagi deffir idyaniyen-nni d anwa? Nekk ad d-iniɣ belli d cciṭan i yellan deffir-nsen. Cciṭan iḥemmel ma iwali amdan di leɛtab. Mi ara k-iwali di lmizirya d lferḥ-ines. Mi ara k-iwali di lehlak d lferḥ-ines. Axaṭer lmizirya-ines, lehlak-ines, iferreḥ mi ara yesɛu lḥaǧa d ayla-s ar ɣur-k. Ur iḥemmel ara ad iwali amdan di ṣṣeḥḥa. Ur iḥemmel ara ad iwali amdan di lxir i yella. Ur iḥemmel ara ad iwali amdan di lehna. Dinna s-qqaren, d leḥram fell-ak ad terfdeḍ tagertilt-inek deg wass n ssebt yellan d ass n usteɛfu. Ahat albaɛḍ deg-neɣ yenneɛtab, yeɛya di lehlak. Yezmer lḥal tufiḍ-d iman-ik am akken d awḥid, lehlak icudd-ik, ssya teẓẓulleḍ, ulac tifrat, ur teḥliḍ ara. Ḥṣu belli ma yella tesserseḍ lettkal-ik irkelli ɣef baba-tneɣ, am akken i wen-d-nniɣ umayen-agi. Taẓallit ɣef ḥellu, ur ttẓallay ara xaṭer k-tesseqraḥ lǧessa-inek. Ur ttẓallay ara axaṭer d aqeddac i telliḍ. Ur ttẓallay ara axaṭer tesɛiḍ arraw-ik ad txedmeḍ fell-asen. Ur ttẓallay ara akken ad s-tiniḍ: "A baba Ṛebbi, sseḥlu-yi wakken ad xedmeɣ i warraw-iw. A baba Ṛebbi, sseḥlu-yi axaṭer aql-i nneɛtabeɣ." Ala. Tasarut, cfu mliḥ. Ttu kullec, annect-agi ur tettettu ara. Leɛfu n ddnubat-nneɣ. Mi ara s-tiniḍ: "A baba Ṛebbi, ɛfu-yi ddnubat-iw ɣef ddemma n idammen n Lmasiḥ ineɣlen fell-i deg umidag." Dinna ad k-yeɛfu. Ur k-yeɛfu ara ma yella tesɛiḍ lsas nniḍen, lettkal ɣef wayen nniḍen. Ad k-yeɛfu ma yella tettekleḍ ɣef idammen n Lmasiḥ. Ula d ḥellu, mi ara s-tiniḍ: "A baba Ṛebbi, sseḥlu-yi ɣef ddemma n leǧruḥ n Lmasiḥ." Axaṭer yura d akken iɛebba lehlakat-nneɣ, iɛebba-ten di lǧessa-ines, yiwi lehlakat-nneɣ. Ma yella ad tettneɛtabeḍ deg yiwet n liḥala n lehlak, amen belli Lmasiḥ yesɛa asirem. Ma yella di liḥala nniḍen, d leḥzen. Yezmer wemdan ad iɛeddi di teswiɛin ad t-iṭṭef leḥzen. Yella waniga mačči kan ad iɛeddi di teswiɛt ad k-iṭṭef leḥzen, lameɛna llan wid i d-yettlalen, ttlalen s leḥzen. Ttlalen s leḥzen. D lewhayem. Ur tessinem ara imdanen akka? Nekk ssneɣ-ten. Nekk di la famille-iw yella wannect-a. Di la famille-iw yella wannect-agi. Ttlalen-d, ttawin-d leḥzen-nni, yeṭṭafar-iten. Leḥzen-nni, anga ma ddan, yedda akk-isen, ccɣel ubalṭun. D abalṭun, balṭun n leḥzen. Ma yella leḥzen-agi tiwiḍ-t seg imawlan-ik, yugi ad iruḥ. Ula di tlemmast n tmeɣra kečč ad tiliḍ di leḥzen. Di tlemmast n tmeɣra kečč zdaxel tḥezneḍ. Yezmer lḥal tɛeddiḍ di teswiɛin. Bien sûr, ma k-ruḥen wigad ɛzizen fell-ak. Yezmer ad k-yeṭṭef leḥzen. Leḥzen ur k-yettsariḥ ara. Est-ce que d lḥeqq ad tɛiceḍ lḥayat-ik irkelli s leḥzen-nni? Voilà. Akked Ṛebbi llant tifrat. Akked Ṛebbi yella lferḥ. Ma yella tettɛiceḍ di leḥzen, ma yella tettɛiceḍ am akken deg yiwet teswiɛt d lemwaji, tudert-inek d lemwaji. Daymen d lmacakil, daymen d lmacakil. Akken ibɣu txedmeḍ, lmacakil-nni ugin ad ruḥen. Tuɣaleḍ tesselmeḍ iman-ik i lmacakil. Uɣalen-ak lmacakil-nni ccɣel la vitamine. Ccɣel ur ẓriɣ ara. Ccɣel l'oxygène. Lmacakil ilaq ad ilin. Imi twulfeḍ tettɛiceḍ akka yis-sen, yezmer lḥal aseggas ur yettili ara lmuckil, ad tmuquleḍ akk ɣef yeffus, ɣef ẓelmaḍ, d acu yellan akka ass-agi? Xaṭer twulfeḍ-ten, tettɛiceḍ yis-sen. Mi mačči d lebɣi n Ṛebbi wakken ad tettɛiceḍ yis-sen. Tennuɣeḍ akka yis-sen, tɛerḍeḍ ad trewleḍ, umbeɛd tesselmeḍ iman-ik i lmacakil. Am akken ma tiliḍ di lebḥer. Mi ara tkecmeḍ ɣer lebḥer, ad tettɛummuḍ, ad tettɛummuḍ. Mbeɛd ad teɛyuḍ. Amek ad txedmeḍ? Ad tḍelqeḍ iman-ik akka sufella n waman, ad teldiḍ ifassen-ik, ad teldiḍ akk akka iḍarren-ik akka sufella n waman. Ad k-icbi Ṛebbi sufella n umeṭreḥ i telliḍ. Ad testeɛfuḍ. Donc, aṭas i ixedmen akken i lmuckil-nsen. Ikkat, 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 ulac dɣa. Iserreḥ iman-is sufella lmacakil-nni, mbeɛd lmacakil-nni ad t-nehṛen. Mačči d lebɣi n Ṛebbi. Lebɣi n Ṛebbi wakken ad teffɣeḍ si lmacakil-inek. Lmuckil nniḍen, izmer lḥal ahat, ma yella lɛebd iɛac lfiraq. Lmuckil annect-ilat. Wagi d lehlak yettili zdaxel, ur yettili ara akka sufella, lameɛna yella s zdaxel. Ḥedd ur yezmir ad k-yesseḥlu si lehlak-nni n daxel, siwa Lmasiḥ. Xaṭer xas ma yella yiwen idivursi, mbeɛd yezweǧ, mi ma yella ur yeḥli ara zdaxel, lehlak-nni ad yeqqim, ad itett deg-s zdaxel. As-d a Lmasiḥ ad k-yesseḥlu. Ddut yid-i ad tissinem abrid-nni igenwan. Nekkini i ken-iḥemmlen qebleɣ-ken akken tellam. Ddut yid-i ad tissinem abrid-nni igenwan. A kenwi yenneɛtaben, yaw ɣur-i ad testeɛfum. Sawleɣ-awen s ismawen-nwen, dɣa yid-i ad teddum. A kenwi yenneɛtaben, yaw ɣur-i ad testeɛfum. Sawleɣ-awen s ismawen-nwen, dɣa yid-i ad teddum. Nekkini aql-i yid-wen alamma tefna ddunit. Kul ass deg wul ḥerzeɣ-ken am ṣṣbeḥ am tmeddit. Nekkini aql-i yid-wen alamma tefna ddunit. Kul ass deg wul ḥerzeɣ-ken am ṣṣbeḥ am tmeddit. A kenwi yenneɛtaben, yaw ɣur-i ad testeɛfum. Sawleɣ-awen s ismawen-nwen, dɣa yid-i ad teddum. A kenwi yenneɛtaben, yaw ɣur-i ad testeɛfum. Sawleɣ-awen s ismawen-nwen, dɣa yid-i ad teddum. Mmuteɣ fell-awen akken kenwi ad tidirem. Am ass-a ɛuhdeɣ-ken lǧennet ad tkecmem. Mmuteɣ fell-awen akken kenwi ad tidirem. Am ass-a ɛuhdeɣ-ken lǧennet ad tkecmem. A kenwi yenneɛtaben, yaw ɣur-i ad testeɛfum. Sawleɣ-awen s ismawen-nwen, dɣa yid-i ad teddum. A kenwi yenneɛtaben, yaw ɣur-i ad testeɛfum. Sawleɣ-awen s ismawen-nwen, dɣa yid-i ad teddum. A kenwi yenneɛtaben, yaw ɣur-i ad testeɛfum. Sawleɣ-awen s ismawen-nwen, dɣa yid-i ad teddum. A kenwi yenneɛtaben, yaw ɣur-i ad testeɛfum. Sawleɣ-awen s ismawen-nwen.